ไลฟ์มันเริ่มยังเริ่มแล้วเนาะสวัสดีครับทุกคนเป็นไงบ้างวันนี้ลิลินมาในรูปแบบไอคอนอีกแล้ว ก็นึกว่าเราเป็นตัวละครเกนชินแล้วก็มันค่อนข้าง เข้ากับธีมของวันนี้เนาะวันนี้เราจะมานั่งดูโปรแกรมเกนชินนะคะประกาศเวอร์ชัน 2.8 Summer Fantasia ค่ะสวัสดีคุณคิระละนะคะยินต้อนรับเข้าสู่สมาชิกก้อยสุขอีกครั้งหนึ่งยินต้อนรับค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะยีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณลินลืมว่าลินควรจะพูดชื่อทุกคนสวัสดีคุณลินทอรี่ค่ะสวัสดีคุณคิระละสวัสดีคุณจิโร่สวัสดีคุณจิรพัฒน์สวัสดีคุณเจิ้นสวัสดีคุณไทยค่ะสวัสดีคุณคิระยามาโตะค่ะสวัสดีสกันคุณสกันทรศิริราชพิบและพิติพงศ์2/4เลขที่12สวัสดี เหมือนเรียกชื่อแบบเช็คชื่อเลยอะ ต้อนรับทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาดูเกนชินกันเนาะแล้วก็มานั่งเตรียมตัวเรามานั่งคุยกันก่อนขอบคุณคุณเจนสำหรับ4 เดือนค่ะสวัสดีเช่นกันสวัสดีครับขอบคุณสำหรับ4 เดือนครับทำไมalertเรามันเป็นอันนี้ล่ะเราไม่ได้ใช้อีกอันหนึ่งอยู่เหรอขอไปเปลี่ยนก่อนแป๊บนึงวันนี้ทุกคนกินข้าวมาหรือยังคะเป็นไงบ้างทุกคนเล่นกินข้าวกลางวันตอน4 โมงกินไปตอน4 โมงตอนนี้ก็เลยยังไม่หิวนะคะคงกินข้าวอีกทีหนึ่งตอนดึกไม่ก็ไม่กินเลยคุณเลเล่ขอบคุณสำหรับ5 เดือนค่ะรู้จักกันมา3 เดือนแล้วรู้สึกว่าช่องนี้ไม่ใช่แค่ลิลินคนเดียวที่ตกเลขนะคะเนี่ย ถ้าหากเพลงดังไปบอกได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะปิดเพลงตอนที่เราตอนที่โปรแกรมมันเริ่มด้วย20 กว่านาทีเรามานั่งคุยกันก่อนดีกว่าคุณน้องแมวเราสะโพกแตก น้องเป็นไรไหมอะหรือว่าแค่จะบอกว่าน้องอ้วงอะอ่านชื่อผมไม่ออกไม่เป็นไร เล่นขอโทษค่ะเล่นอ่านภาษาไทยไม่ค่อยเก่งอะขอโทษด้วยค่ะเขาเปลี่ยนธีมวิจิตก่อนเนาะเพราะตอนนี้มันเด้งขึ้นเหมือน Windows Error เราต้องมีสติกเกอร์แปะแบบเท่ๆในโนติมันขึ้น3 เดือนของลิลินมันเขียนว่า5 เดือนนะของลิลินเขียน5 เดือนนะคนเลเว่นจะหาว่าลิลินโกหกอย่างงั้นเหรอน้องต้องผ่าตัดแต่น้องเริงมากน้องผ่าตัดมาแล้วก็คงจะซึมมานะคะขอให้น้องหายไวๆนะคะมันเป็นความYouTubeมันเป็นความผิดคุณเลเว่นหรือมันเป็นความผิดของ YouTube กันแน่นะอยากดูโปรแกรมแล้วทุกคนอย่าลืมนะคะว่าในโปรแกรมนี้มันจะมีเดี๋ยวหนูขอ sign in chat ก่อนอุ้ยโอ้สวัสดีครับโอ้หนูต้องเปลี่ยนบัญชีอย่างนั้นเหรอเนี่ยทำไมมันไม่ภาพมันไม่เปลี่ยนมาไวมากเราจะมานั่งเล่นกันก่อนแป๊บนึงรอโปรแกรมเริ่มผมผิดได้ไงนี่ใครนั่นน่ะสินะนี่มันใครกันนะทำอะไรกันก่อนเลยทุกคนเรานั่งดู YouTube กันดีไหมแบบนึงนะมานั่งดู YouTube กันก่อนนี่ทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้ล่ะชดโตมัตเต
เอ๊ะเราต้องแคปเจอร์อย่างกันไหมแล้วเอาล่ะมาละมีคนทะเลาะกับ YouTube เราว่าถ้าหากคนเลเว่นทะเลาะกับ YouTube หนูว่าไม่น่ารอดว่ะดูอะไรดีอ่ะดูพิธีนโมมันจบไปแล้วนะทุกคนไม่มีคอนเทนต์ทุกวันอีกแล้วนะเนี่ยพี่หนูว่าทะเลเป็นซุปทำไมอ่ะทะเลมีอะไรลาน้ำทะเลเค็มปะเค็มทะเลมีผักปะมีน่ะมันเป็นซุปไม่ใช่ซุปเอามาจากเว็บไหนเนี่ยมันเป็นซุปไม่ใช่โว้ยมันใช่โว้ยทั้งลูกค่ายทั้งลูกค่ายแล้ว CEO ค่ายฉลาดมากทุกคนไงดูคลิปไม่ลินดิไม่มีคลิปให้ดูมีแต่ไลฟ์สตรีมดูทำไม20 นาทีสวัสดีคุณจตุพลครับนั่งดูคลิปพี่เทียนเพราะไม่มีอะไรดูรอเกนชินไลฟ์สตรีมมานะคะอีก20 นาทีอ่ะเดี๋ยวเขามาอีก20 นาทีแล้วเราก็รีแอคกันเนี่ยดูคลิปพี่เทียนเราสามารถดูคลิปคนอื่นในช่องเราได้เหรอคะเราสามารถทำแบบนั้นได้หรือเปล่าคะลิลินไม่แน่ใจลิลินต้องทักไปถามขออนุญาตพี่ทีนปะเนี่ยอะไรเอ่ยมีน้องครับมีแฟนหรือยังครับแฟนหรือยังครับฮะไอ้หน้าหล่อนั้นมันเป็นใครก็พี่ไงคัดเมษาน่ารักที่สุดไม่พอเมื่อกี้ไม่พอคัดเริ่มใหม่เมษาน่ารักที่สุดทุกคนก็มีอันคลิปพี่ลิศแค่อันเดียวเองอ่ะตัวคลิปเมษายก็ได้พี่เหนื่อยหรอคะไม่ต้องพักหรอกค่ะใจร้ายจังแต่มากอดนี่มาคิมมี่นะทอริโกนี่นะเด็กพี่ลิศรีวิวความรักช่วงนี้ด้วยเพลงของทีนต้องมีแน่เลยลิลินเพิ่งกดดิสไลค์ขอโทษครับว่าเป็นเช่นไรไม่อ่ะสมหวังเหรอช่วงนี้อ่ะงั้นต้องนี่เว้ยเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางไม่อ่ะไม่ใกล้เคียงเลยหนูโดนลิขสิทธิ์แน่เลยนี่ว่าเอาออกจากหัวกูทีมเอามันไปไกลด้วยพี่ลิศจะไม่ทนกับต่อสิ่งนี้เรานั่งโปรโมทช่องในค่ายดีไหมพี่ทีนเขาเอาชื่อทุกคนไว้ตรงนี้แล้วทำไมหนูต่างจากพวกว่าหนูเอาทั้งหน้าเลยคนอื่นเขาเอาแค่ตาน่ะเราทำยังไงดีเราจะเปลี่ยนเป็นตาบ้างหรือเปล่านะไม่เอาอ่ะเอาทั้งหน้าอย่างนี้แหละดีละเขาลงอะไรBGM 1 ชั่วโมงหนูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยถ้าหากหนูเปิดช่องมาพวกนี้แล้วเมษากับพี่ทีลิขสิทธิ์หนูจะร้องไห้แล้วนะคนพี่เองคนแค่คนสวัสดีครับสนใจสวัสดีคุณจริงครับหนูกลัวพี่ลิศเขาก๊อปปี้ไลค์หนูเนี่ยเราดูทีละนิดนะคะทุกคนเราดูทีละนิดเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์น้องเกด
ตีมตัวเองดีกว่าทำไมมันแนะนำให้หนูอะสวัสดีครับสวัสดีโอ้แค่นี้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ฉันจะกลัวลิขสิทธิ์อะไรจะค่ายตัวเองวะเนี่ยทีนูต่อเอ้ยเวอร์ชันนี้น่ารักว่ะแล้วเมื่อไหร่เขาจะร้องเพลงคิมินโดโตะอะคิมิโนโตะนิโกะนินาเตชิมะเอบะกิโตไลน์นี้ปะหนูอยู่ไลน์นี้นะถ้าใครยังไม่เห็นให้ดูหนูได้ในไลน์นี้อะไรอีกันโอ๊ะหนูต้องไปเดินกลับมาเดี๋ยวหนูกลับมานะทุกคนหนูต้องรีบเดินอ่ะเดี๋ยวมันจะเริ่มในอีก15 นาทีเรียกหนูด้วยนะมันมาแล้วเรียกหนูด้วยนะ
นี่หนูวิ่งมานั้นเนี่ยสวัสดีครับว่าขอพักเลยแป๊บนึงสวัสดีครับสวัสดีคุณเป็นยังไงสวัสดีคนดีครับสวัสดีคุณธนกรสวัสดีค่ะหนูโดนดุไม่พาน้องหมาไปเดินเล่นไลฟ์กันยินยังไม่เริ่มเลยนี่แบนคุณเลเว่นใครส่งข้อความมาสวัสดีครับทุกคนสวัสดีคนในเน็ตติดครับจะท่อมหนึ่งละมันจะเริ่มหรือยังเริ่มแล้วรีเฟซโอ้กลับมาพอดีเลยยังเหนื่อยอยู่เลยอะนะ720p แล้วกันนะทุกคนพอไลฟ์เราก็ไม่ถึงเริ่มยังอ่ะมันโหลดดิ้งอ่ะเดี๋ยวฮะยังไม่มาเหรอคะเนี่ยมาแล้วอ๋อหนูมิวอยู่ Princessin, have I captured your undivided gaze? มาแล้วพี่ There's ชิ no ล helping it, I suppose. Very well. สวัสดี I ค่ะ shall สวัสดี grant ค่ะ thine eyes permission to behold the glory that is the Princessin. Main Fräulein says she's happy to see you. A blazing star creeps into the sky, seeking to usurp the rightful territory of the Immenachreich. สวยมาก Tis futile. ฝากแป๊บนึงนะความผิดหนูเองมา80p Descend upon warm and distant seas. That is to say, a certain remote and mysterious corner of the seas has received many visitors recently. หมุนไม่ได้นะเนี่ย Honor beckon, or does disaster await? Only fate shall decide. My loyal subjects, prepare to witness the glorious revival of the Immenachreich at the hand of the Prinzessin Ertelang, as you behold the image woven by fate. In other words, well, มันจะกระตุกตอนนี้ไม่นะเฮ้ยอะไรวะปกติแล้วดูไลฟ์ทำไมมันไม่เป็นแล้วทำไมวันนี้มันเป็นวะมันไม่ใช่ปัญหาหนูปะ welcome to the Genshin Impact version 2.8 special program. Sit back, relax, and prepare to watch our version 2.8 trailer. มันไม่ใช่ความผิดหนูหรือเปล่าอ่ะ Have you ever met someone by the name of Kai? ไม่เอาทำไมมันค้างล่ะไม่ Yahara Kazuha. He was called away earlier by some people from the Tenryo Commission. They said they had something important to discuss with him. ไม่ค้างไม่ Since the Vision Hunt decree has been repealed, No, I no longer have any grounds to officially arrest him. Then again, I guess something very interesting is about to happen. ไม่ทำไมมันไม่นะ That's it. I'm taking มัน this ไม่ case ได้เป็น over. ที่เน็ตหนูหรือเปล่านะ yes เฮ้ย Fracture! เฮ้ยเขา
คือแต่มันจะหมุนทุกๆ3 วิไม่ได้นะเว้ยอะไรวะเนี่ย When I touched the hook for the first time, it's as if I were transported to a strange dimension. Oh, faithful retainers, this is the blessed paradise the one has been searching for. แบบมาอย่างนั้นเหรอไม่นะนี่คือเขาจะแบบหมุนให้เราพักกรีดใช่ไหมไม่ขอร้องทำไมมันต้องหมุนวันนี้ปกติเราดูไลฟ์มันจะไม่หมุนป่ะ Here is where we shall witness the culmination of all things. อีเตอร์ Who commands the darkness shall lead you to one state of dreams. โมนาปะโมนา Praise be to the princess. ไม่เอาไม่หมุนมันได้พักกรีดไม่ได้เลยแบบเนี้ยไลฟ์ไปด้วยบอกใช่เหรอวะงั้นเราปิดไลฟ์เราไปดูกันสิมันไม่ควรจะหมุนปะปกติหนูไลฟ์ไปมันก็ไม่หมุนอ่ะ Has led us here to this sacred place. My หนู sincere ว่าคนอื่นก็หมุน gratitude เถอะ for ไม่ใช่แค่หนู inviting me เนี่ย to join you on this trip, Your Highness. Look at me, a genius astrologist forced into a juvenile role-playing game. Lady Magistus, are you embarrassed? Stop calling me that weird name. ตัวอะไรมาครับ ไม่รู้ค่ะมาทุกตัวหนูโอเคหมด ไม่ว่าตัวอะไรจะมาหนูดีใจหมดสวัสดีคุณซันนี่นะคะ ใช่ผมดูก็หมุนแสดงว่าไม่ใช่ความผิดหนูว่า คือมันหมุนอยู่แล้ว Name. Lady Majig. What? สิงหยานมาด้วยเหรอ Excellent, most excellent. Oh, official? That's enough. ย่า Come on, just play อันนั้นมันคลีปะโค้ดมาแล้วทุกคนโค้ดมาแล้วแป๊บนึงนะ DTNVKAW BWSF5 เดี๋ยวหนูจะแปะโค้ดให้ทุกคนนะคะมาวันนี้คนดูไลฟ์เยอะน่าจะไลฟ์เกนชินเยอะอะไม่ใช่แบบไม่ใช่ความผิดหนูทุกคนเข้าใจนะไม่ใช่ความผิดหนูโอเคปะทุกคนเข้าใจตรงกันนะหนูแปะโค้ดให้ข้างบนนะคะใครที่เล่นเกนชินสามารถเอาโค้ดนี้ไปกรอกได้เนาะหนูเชื่อว่าไม่ใช่ความผิดหนูทุกคนจริงชอบตัวใหม่ตัวแรกตั้งแต่เป็นสายหมัดน่าจะคอมโบมันเป็นสายหมัดที่ใช้ธาตุลมนะคะอุ๊ยหนูรอสกินดีลูก้าอยากได้แล้วก็ตอนนี้เพื่อนอินเตอร์หนูที่เขาดูไลฟ์สตรีมอยู่ก็บอกว่ามันหมุนนะคะไม่ใช่ความผิดเราเนาะเดี๋ยวหนูเปลี่ยนเป็น 720p ให้ทุกคนแล้วกันพลาดยังไงมันก็หมุนอยู่แล้วถ้าเน็ตไม่ดีไลฟ์ลินก็บินใช่ไม่ใช่ความผิดหนูเว้ย คนดูเยอะมากเกือบในไลฟ์เกนชินคนดู 300,000 คนนะคิดดูสิทุกคน ไลฟ์คนดู 300,000 คนก็ไม่น่าแปลกที่มันหมุนนะแต่มันก็หงุดหงิดนิดนึงเนาะไลฟ์คนดูเยอะขนาดนี้มันจะหมุนได้ยังไงซันเดสสวัสดีค่ะฮัลโหลค่ะเพื่อนต่างประเทศเขาบอก Hey everyone, welcome again to the Genshin Impact version 2.8 special program. I'm your host, Zach Aguilar, the voice. อันนี้คือคนภาคอีเตอร์นะคะคนภาคฟิชเชอร์แล้วก็คนภาคคาซึฮะนะคะเขามาพูดเกี่ยวกับโปรแกรม 2018 เนาะ And as always, I'm excited to be joined by some very special guests. Hi,
I'm Brittany Cox, voice of Fischl, Prinzessin of Ertalang. Hello, everybody. I am Mark Witten, the voice of Kaidahara Kazuha. น่ารักมากเลย Ben, you there? Hey, what's up, everyone? I'm Ben Kronsky, the voice of Fischl's feathery familiar, Oz. And as you can see, I'll be serving as a special plushie for today's program. I'm gonna leave most of the talking to you guys, but, I'll still chime in every now and then. So cute. คาซึฮะเขามีน้ำแข็งใสด้วยอะโอ้สวัสดีครับ สวัสดีคุณอลิฟครับถ้าใครที่เข้ามาใหม่แล้วเห็นมันหมุนเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันหมุนทุก first คน things เนาะ first, as everyone saw in the trailer, we've got some serious island vibes happening in version 2.8. Yeah, so cool. In fact, the stories of these islands are closely connected with each of the characters shown here. That's right. And so to match the beautiful island vibes, there's also an island-themed preview this time around. Let's have a look. This is so pretty. สวยอะแต่ไม่รู้คืออะไรอะ Indeed. ไม่รู้คืออะไรแต่สวยอะก็อย่าหมุนนี่ตัวนี้เขาพักให้เรากรี๊ดจริงๆว่ะว้ายว้าลาลิงเข้าไว้เธอมาได้ We've บอก definitely got a lot to cover. So, where would you guys like to dive in? Nice. man. Well, why don't we start from the left? And I'm totally not saying that because Kazuha's there. So I swear. คาซึฮะ Keep telling ใช่ yourself that, buddy. ไม่ได้ลำเอียงเลยจริงๆเพราะพี่คาซึฮะ Okay, so this bubble contains screenshots from Kazuha's upcoming story quest. So I want to talk about this floating purple sword. It looks so cool. I mean, Fischl loves purple. I love purple. I just need to know ส more. วัสดีคุณโดน่าค่ะที่ต้อนรับวันนี้เรานั่งกรี๊ดเกนชินเวอร์ชันใหม่กันอยู่นะคะ สตอรี่ I กรี๊ think ด the กัน sword looks kind of worn and beat up. So, not sure if I have a good feeling about this ถ้า one. เป็นดาบถ้าเป็นดาบเพื่อนเขานี่หนูร้องไห้เลย I นะเว้ wish ย I could tell you more, but I am sworn to secrecy. It's also pretty ominous. Ooh. Tell us. No, I cannot. Okay, fine. Next screenshot. Next screenshot, indeed. อ่า Successor of Ishin art, Kaidahara Kazuha, honored to cross blades with you. Okay, interesting. มีอีเตอร์อยู่ตรงขอบขวานู่นนะ Yeah, นั่น me น่ะ too. แล้วก็ดาบไม้แน่เลยเห็นเปล่า Seems like it's an important fight. That was a pretty formal sounding intro. For sure. I mean, do we have any idea who this opponent is? อีเตอร์ยืนอยู่อะ Yeah, it's hard to say. I think the bigger question is why Kazuha's in a duel to begin with. โอ้ He's not typically the kind of guy who's out looking for fights. I wish I could tell you, but I can't. These are all fantastic questions. So ตื่นเต้น travelers, อยากเล่น be เควส prepared to คา check out ซึฮะ all แล้ว the คุณ details ผู้ when จัด the การ story ตอนนี้ quest ไม่ is อยู่นะ live. คะแต่ว่า And we still have one more screenshot. คุณผู้ I จัด think. การเขาเมนคาซึฮะคุณผู้จัดการต้องกรี๊ดแน่ๆเลยอะดาบไม้ What is going on here? Kazuha's eyes are glowing purple. I mean, if it was Fischl, purple would be fine. And it looks like he's forging a blade with a hammer here. ใครไม่รู้ And นะ I don't คะ know if you คา noticed, ซึฮะ but the มาจาก hammer looks like สิบ it's glowing ตระ with กูล animal ในอินา powers. ซุมะที่ดังเรื่อง Some travelers might remember ดั that งเรื่อง Kazuha is ทำดาบ from a นะคะ family แต่ of ว่า swordsmiths, and that his clan was one of the Raiden ใช่ใช่อย่างที่อีเตอ which ร์กำ were ลัง the บอกอยู่ renowned อะ swordsmith clans in Inazuma. So maybe he's decided to take up the art of forging now? ใช่แต่คือบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะความลับของความลับลับของตระกูลเขาอะมันได้สาบสูญไปเว้ยใช่ไหมแล้วคือตอนเนี้ยมีอยู่แค่หนึ่งตระกูล Well, one ที่ยัง thing I ทำดา can บอยู่ say เว้ย is that with the แล้วคือหนู traveler แบบ by his side, I'm sure we'll be in for an ตีดาบเอง exciting ก็ ride. มันแบบ Rhymes. That rhymes. หนูอินกับสตอรี่ก็งี้แหละค่ะ Been spending too much time with Kazuha. Sorry, it's in my it's in my veins. Unfortunately, that's all we can share for now. The version update will be featuring Act 1 of Kazuha's all-new story quest, Acer Palmatum chapter. I can't wait for travelers to dig deeper into the ไม่ story ได้ with ซิมเท่าไหร่เลย Kazuha. ค่ะ And this bubble also contains info on another character appearing in version 2.8.
That's right. Here we have Kazuha's good buddy, fellow Animovision holder, and renowned Tenryo detective, Shikanoin Heizo. Oh, so they're buds. You เฮ้ย bet. เขามีนามสกุลด้วยแสดงว่าต้องเป็นตระกูลที่สำคัญแน่ๆเลย He's adorable. Right, there he is. Check it out. He's got those determined eyes. Look at that wry smile. Total detective. He looks pretty cool. He's ready to battle. Nice and breezy ไม่ for มี Animo. ซิมเลยให้เข้ามาแล้ว You gotta keep cool when you're fighting, man. You do, เขา you do. ทำงานให้เทนเรียวคอมมิชชั่นด้วย Heizo แหละ and Kazuha are buds. I think we can let Mark introduce Heizo for us. I would love to. Heizo has quite the reputation and is the center of many stories circulating around Inazuma, which is no surprise, given that the police station's jail is crammed with criminal masterminds who are tracked down and ทำไม caught ชุดเขา by โป๊จัง Heizo. วะ So you could say that he is a genius crime solver, and as a Later, detective, later. it's Heizo's hope that his คุณ name ผู้ would จัดการ spread ต้องกด all ตู้นี้แน่ across เลยอะ Inazuma. Though that might kind of sound like he's all about chasing fame, Oh, no. his real ambitions come from his views about crime. Okay. Ah. So, what do you เป็น mean ค by นที่มี that? คุณธรรม I'm glad ใช่ปะ you วะ asked that. ใช่คำว่าคุณธรรมหรือเปล่า Though he has this uncanny crime-solving skills, the Focus vast อะไร majority of the work as a detective โฟกัส happens ไอ้ only อาวุธ after a crime. ใส่ Meaning ใช่ that ไหม the ใช่ใส่ pain ไหม and the ที่ damage of the crime has ที่อยู่ already ที่ been เข็ม done, ขัด which เขา is อะ not always reversible. To Heizo, you only become a true detective when เขา your แบบ reputation is เมื่อ strong ก่อน enough to ที่ make a person ญี่ think ปุ่นก็ twice คือ before ตำรวจ committing เขา a ก็จะถือ crime ไอ้ for fear of ไอ้ being ไอ้ caught. มันไม่ใช่ดาบอะ That's มัน when เป็น the ตะ role บ of อ a งอะ detective เขาจะ has ถือตะบอง really แบบเนี้ย overcome the ที่แบบ power ว่า of อยู่ตรง crime and is preventing อยู่ cases ตรงเข็มขัดเขา rather than นะ only cleaning up the aftermath. That is so fancy. I mean, you gotta hand it to him. Absolutely, and with these ideas in mind, Heizo has even refused promotions because he wants to Oh. stay close to the crime scenes. He believes his place is on the front line. So for outsiders, it looks kind of unfair that such a talent should stay at the bottom of the ladder. Heizo's distant cousin, Kano Nana, has always thought that Nana? he deserved to be promoted for his work. Yeah, I can totally get why she feels that นา way. นานี่ใครนะ Oh, and speaking of detectives, I bet Heizo Hi, knows สวัสดีคุณ Detective โฟก Sango ค่ะ too, right? Yes, he does, in เขา fact. รู้จักซังโกด้วย Sango อะ and Heizo have collaborated in the past, but let's ซัง just say โก they ended เขา up going เป็น their นัก separate สืบ ways. ที่อยู่ที่อินาซูมะ Sounds like Heizo is kind of like a lonely prodigy that sticks to his own ideals. I like that. I like that too. Very ถือ moody, แท่งไฟ very บ้าง moody. ถือ But แท่งไฟ he's นี่มันลิลินหรือเปล่า not เขา all บอก that บวก lonely. I ทุก mean, คน he ช่วย does โบก have แท่งไฟ Kazuha กัน as a ก็ได้ friend. นะ The one, right? So how did the two of them meet? มีเพื่อนคนเดียว Kazuha has helped Heizo in the past using his attunement to nature. And with Heizo's sharp intuition, I guess you could say that there's a sort of a natural understanding between the two Animo wielders. เดี๋ยวนะ Oh, and เขามี you เพื่อน shouldn't คนเดียว forget ไม่ได้นะ Kujosara either. She อ่า thinks pretty highly of เขาเป็น Heizo. เพื่อนซาร่าด้วยโอเคโอเคไม่ ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะทุกคนนะโอเคเซโซเขามีเพื่อน โอ้หมออีกแล้วอะ วันนี้ชิลมากๆเลย เหนื่อยแค่กรี๊ดเนี่ย ฮัลโหล อันนี้คือความผิดลิลินแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะฮะโอ้โฆษณา What the fuck เอ้าสุดยอด เขาไม่ได้จ่ายเนี่ยแบบนี้หนูเขาปิด Discord นะคะแป๊บนึงนะ You know, I'm sure whatever he lacks in boring office work, he makes up for with his combat abilities. So why don't we talk about that? Let's take a look at Heizo in action. Let's do it. Woo woo! There's something in the air. มาแล้ว Something that tells me a new case is brewing. Resolution แย่มากแต่ว่าไม่เป็นไร อุ้ยเฮ้ยโรเทชั่นเท่มาก Those moves are incredible. He makes it look effortless. I'm absolutely loving this moveset. Wow, he's cool. And that voice. Wish that was me. I mean, he's so cool,
Wish that was me. Right, really sleepy, yeah? Okay, so jumping right in, Shikanoin Heizo wields a catalyst and carries an animo vision. Interesting. Bruh. He's like a melee catalyst user. มัน catalyst ที่ Right? ใช้ We've never การ even ต่อย seen this นะ before. No, it's super cool. Oh, And Selena! Heizo inherited his fighting style and knowledge from his dad. But in reality, Heizo prefers to use his mind rather than his physical strength and restrains from using force whenever possible. Well, that makes sense. Right. You don't want to jump to conclusions. However, when investigating criminal cases, there will always inevitably be some criminals who won't go down without a fight. Heizo is unhappy whenever he's faced with such moments, but he definitely knows how to put his agile skills to good work on the battlefield. And in addition to his normal and charged attacks, his elemental skill is Elemental also an skill. unarmed technique. Something Naya. cool about Heizo's elemental skill is that it can be Ania. held for a charging Oh. effect, which will grant him special declension stacks. Once Heizo reaches a certain amount of declension stacks, his elemental skills damage and AoE increase, which will AoE definitely impact the fight in a big way. Sounds like trying to อาวุธให outsmart ม่เหรอ Heizo is ทุก probably แพ a ทช์ bad idea. ทุกแพทช์จะมีอะ Not อา a วุ good ธ one ใหม่ at all. อยู่ When แล้ว Heizo's ค่ะ opponents ก็ try ยัง to ไม่ make รู้ a ว่าเป็น break อะไร for it เนาะ and เดี๋ยวรอเขา scatter ประ in กา all ศ directions, แต่ว่าอัน Heizo นี้ก็ will คือ unleash his wind เป็น master kick, เขา leaping เป็น into the ผู้ใช้ air หนัง and สือ kicking อะ แคตตา something ลิส called a เนาะ Fudo-style แต่ว่า vacuum แทนที่เขา slugger จะ towards ใช้ his enemies. เวทมนต์เขาก็แบบ Vacuum ต่อยแม่ง slugger เลย will อะไรเงี้ย explode upon impact, dealing AoE animo damage and creating a vacuum that pulls in nearby opponents in traditional Smash! animo style. ผิดเรื่องผิดเรื่อง Also, ผิดเรื่ when อง the vacuum slugger hits opponents affected by hydro, pyro, แสดงว่ามัน cryo, กรุ๊ or ปได้ electro, อะ it causes a delayed follow-up explosion, group dealingได้ damage of the corresponding elemental type. ซูโครสตก Yeah, กระป๋องละ I really like how his burst has that delayed explosion effect. Just when you think it's ดีครับส over, วัสดีคุณโซราโมโตมิโนโนะครับ And finally, with Heizo's อันนี้อะไร guidance, อะ he decreases sprinting stamina consumption for sprinting other ก็ party members, อันนี้เป็น allowing อัน your เดียว team to กับ catch คายั even ก the กับเรเซอ swiftest ร์ of มีมั้ง criminals ถ้าหนู without จำไม่ผิด breaking a นะ sweat. Oh man, Heizo sounds like such a cool character. yeah, he เท่มาก totally เลย does. And I'm sure everyone's waiting to know how they can get ซู Heizo. โครส But บาย of welcome course, Heizo Heizo will be available via a new event wish in the early part of version 2.8. And speaking of cool characters, Kazuha, Kree, and Yoimiya will also be making a return in their very own event wishes. And finally, travelers can look forward to Heizo's very own hangout event. If you'd like to join Heizo in being a detective for a day, then you definitely should check this out. Oh, I will. ตัวลิลิน All ผม right, เหรอคะ well, it seems like we've covered everything in this bubble. หนู Next, ขอปิด we ไปแล้วกันนะ have... หรือแค่เสียงลิลินก็พอนะ Oh, it looks so สิ้นยันมาแล้ว Right? This is a scene from the all-new Summertime Odyssey event. เป็น Oh, ดั I น really อ๋อ like how เป็น bright and open it is. มันไม่ใช่ดัน So เหรอ pretty. อ๋อ มันเป็นดัน มัน Oh, เป็น and do ดัน you see the flowers on the ground? What's with those? อะไรอ่ะ Cool, I don't know. And maybe it's like some kind of mechanism or something. Yeah. Oh. So this part is connected with Shinyan. If you remember the Shinyan. preview image we saw at the start of the program, the island area has some secret connections to each of the characters that were shown there. มันเป็นแบบ Nice. Okay, เครื่องดน well, ตรีที่สินหยัน let's เล่ see น what น่ะ happens when ที่อ you ยู่ที่พื้น interact with น่ะ this instrument. โอ้ It looks like it created a wind มี current or AOE something. ด้วยอ่ะ Most certainly did. มันเป็น AOE ออก After มา activating the wind current and gliding up, your plunging attack will deal considerable damage, which I think is going to come in pretty handy throughout this challenge. เดียวที่หนูบิว It สินหยัน appears ไว้ the แล้ว travelers can choose an instrument to trigger the desired effect. So keep that in mind ก็ to คือมี quickly หน้า defeat มากกว่า enemies. หนึ่งเครื่องดนตรีเราต้องเลือกเพื่อที่จะใช้เอฟเฟกต์มันให้คุ้มค่าใช่ไหม this place feels like a real combat zone. And judging from the surrounding area, I guess we'll need to use these mechanics to complete the challenge. Oh, yeah. And in such an open area, travelers can quickly test out a variety of effects. อ๋ออ๋อ Nice work. Oh. So we'll receive some items which can be used in the event shop to exchange for Float Sam. goods. Once you've collected enough items, you can invite Primo Fischl to join your team. Yeah, Fischl! I mean, it never hurts to have another Fischl on your team. Free Fischl! And if you invite her, you know Oz is gonna be there right beside her. Yep, that's right. In addition to domains, the Summertime Odyssey event will also feature a sailing game mode. Fun. Nice. อีกแล้วเหรอเนี่ Oh, ย there's some green spheres on the course. Can you tell us about what those do, Zach? อะไรนะลิลิน Those are energy orbs. Oh, Travelers yeah. can use an ability to help them collect more. Oh, I see. Wow. So after collecting a few orbs, it looks like another ability is charged up.
Oh, cool. It's a Oh. speed burst? Wow, you can even break through obstacles. อะไรอ่ะ I'm sure that's a good way to make some shortcuts. So, can you break through everything on the course? ทำได้เหรอ No, no, it ไม่ได้ seems there are still some obstacles you cannot get through. Yeah, so some obstacles นี่เรา will ก็ต้องโดด require ขึ้นมาแล้ว timing ไกล and นะ others are too strong to break through. Nice. Yeah. All right, let's see how long it took to get to the finishing point. Not too bad. Nice. Summertime Odyssey will also feature tons of other content and storylines for travelers to explore. So, be sure to check it out. All right, we've already covered ตื่นเต้น tons ส of ตอรี่ new คาซูฮา content, มาก so เลย I think it's about time for another quick break. Yep, which means it's time for another redemption code. Redemption code! สักครู่นะคะเดี๋ยวหนูพิมพ์ให้ JAFAXTER นี่เรียบร้อย เดี๋ยวหนูพิมพ์อันนี้ต่อเนาะตื่นเต้น หนูเชื่อว่าหนูไม่ใช่แค่คุณหนูคนเดียวหรอกที่ตื่นเต้นนะฮะ มีคนโพสต์บอกว่าเกนชินนี่มันแบบหมุนตลอดเลยเหมือนเขาไลฟ์สตรีมจากแมคโดนัลด์เดี๋ยวหนูปักหมุดทั้งสองโค้ดดีกว่าแป๊บนึงนะหนูขอพิมพ์บนโทรศัพท์ Welcome back, everyone! We've seen some of the islands already, but let's dive into what other events travelers can expect to see from the beautiful island area. First on the list is a challenge event called Reminiscent Regimen. What's unique about this one is that it will be a co-op specific event. Ooh, nice. Party time. Oh yeah. The event will include multiple different game modes, so we'll start with the one called Convoy. Convoy Fine, okay, so it looks like we have a pretty big raft here. อะไรอ่ะ It is, right? มันสวยมากอ่ะ And มัน so เข้า the กับ goal โค of โคมิ Convoy มากอ่ะ is แต่ to ว่ามัน protect the vessel to its destination. Let's do this! Nice, here we ไม่ go. นะหนูไม่อยาก And of course, there are hilly trolls attacking that we're gonna need to take care of. ทำไมหนูต้องปกป้อง I'm right there by your side, buddy. And I guess there are some เออ barriers ขี้ that are เกียจจัง blocking เล the way. ย It seems we'll need to destroy them to ต้อ clear ง a เล่นกับ path เพื่ for อน the แน่เลย raft. อันนี้ขี้ Right, เกียจ and มาก it looks โอ้ like the my raft's god energy is continuously dropping, so we need to collect these glowing coins to recover energy. Gotta be quick on ไม่ your ถ feet นัด or สินะ quick มัน with the น่า winds. เบื่อมาก And เล we're ย on the way again. Oh, ether fell in the water. Hydro traveler? Hydro Traveler It looks like you're gonna need to be more careful and avoid falling in. Being a เล่น bird กับเพื่อน has ได้ด้วย น่า benefits, จะ you ใช่ know? นะ เพราะอันนี้คือเล่นเป็นสองคนใช่ไหม Yeah, this is a lot to handle, and we have to glide everywhere. But it เดี๋ยวผู้ seems จัด we've การต้อง managed คัม to แบ็ก reach the destination. Yay! yeah You know, actually, it's a lot of fun to participate in co-op games where people have to work together, you know? That team spirit. Yeah. Totally. In addition to this game mode, we'll also have two other modes called Raid and Descent. Raid Yes. In Raid, Shadow you'll need to Legend. navigate your Wave Rider and board floating platforms to battle opponents. โอ้ And it seems like we'll need a way to fly. อะไร So นะ travelers will have to บิน sail ได้ด้วย through เหรอ all the marked locations โอ้ before the wind currents will activate. อ่า And finally, in descent. บิน Travelers will start from a platform high in the sky and battle their way down. อันนี้คืออะไร I to love get to the flying other side and battling my way down. Yeah. That's right. เหมือน Minecraft ยังไงก็ไม่ Opponents รู้ on the นะ next floating platform will only ก็แสด appear ง once you ว่า have cleared the opponents on the current ถ้า floating หาก platform. เราแบบ I have a บูม feeling บู that ม this ปักคูรัน event is แล้วก็ gonna ให้มัน lead to ต a กลง lot ไป of เราก็สามารถ ridiculous ได้เหมือนกัน moments ปะ between teammates. Yeah, for Oh, sure. for sure. แล้วถ้าหากเราเตะเพื่อน You Jinx, you owe me another soda. No, พื่อน I ล have งมา no sodas to give. Anyways, I hope everyone will enjoy these cool co-op น่าสน events. ใจ And I hope everyone has their gliding license up to date. Ooh, Oh. gotta check on that. Okay, now that we've covered the challenge Hey, event, the- let's oh, have a look at can't check another event that. coming to the island area called Resonating Visions. Resi- เอ๊ะ Cool.
This event will bring some familiar vibes for experienced players who explored the islands last year. That's right, we'll be searching for... What? What? ด้านนี้ อะไรนะ เพื่อนต้องช่วยกันผ่านสิ หนูไม่จีนนะ จีนหนูซีแหละ เฮ้ย มันตัดอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวได้กลับมาก่อนคาสฮายังพูดไม่จบประโยคเลยคาซูยังพูดไม่จบใครเขาเช้าอยู่นะ Welcome back, everyone! We've seen some of the islands already, but let's dive into what other events travelers can expect to see from the beautiful island area. First on the list is a challenge event called Reminiscent Regiment. What's unique about this one is that it will be a co-op specific event. Nice, party time. Oh yeah. The event will include multiple different game modes, so we'll start with the one called Convoy. Fine, okay, so it looks like we have a pretty big raft here. It's adorable. It is, right? And so the goal of Convoy is to protect the vessel to its destination. Let's do this. คือมันแบบ Here we go. คือที่มันหมุนแรกๆนะจนตอนนั้นที่หน้าจอหนูมันดับอ่ะคืออันนั้นไม่ใช่ความผิดหนูเลยนะเพราะผิดเกนชินทั้งนั้นเลยนะ And I guess there's some barriers that are blocking the way. หนูไม่รู้ว่าหนูจะกดกาชาตู้คาซึฮะหรือเปล่าเพราะว่าหนูมีคาซึฮะแล้วอ่ะแต่หนูก็อยากได้เฮโซอ่ะ So we need to collect these glowing coins to ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูก่อน Gotta be quick แต่ on หนู your รู้ feet. ว่าหนูจะกดตู้โยยมิยะที่มาครึ่งสองของแพช Oh, ether fell in the water. สวัสดีครับสวัสดีคุณซิโร่วูฟครับ One day. It looks like you're gonna need to be more careful and avoid falling in. Being a เขา bird has เขา รี benefits, เพล you ย์ know? อันเก่าอะสตรีมมันล่มหรือคนที่เขาจัดไลฟ์สตรีมเขากดผิดหรืออะไรวะเนี่ย But it seems we've managed to reach the destination. Yay! Woo! You know, actually, it's a lot of fun to participate in co-op games where people have to work together, you know? That team spirit. Yeah. Totally. One In addition to this left. game mode, we'll One. also have two other modes called Raid and Descent. มีคน Yes. กดผิด In Raid, we'll need to navigate your Wave Rider and board floating platforms to battle ไม่ opponents. น่าเลย And it seems like we'll need a way to fly. So travelers will have to sail through all the marked locations before the wind currents will activate. And finally, in Descent. Travelers will start from a platform high in the sky and battle their way down. I love flying and battling my way down. Yeah! Yeah. That's right. Opponents Fun on the deja next vu floatingไง platform Deja will vu. only appear once you have I've cleared the been in this opponents on place the current before. floating platform. You know, I have a feeling that this event is going to lead to a lot of ridiculous moments between teammates. Yeah, Oh, for sure. Totally. You Jinx, you owe me another soda. No, I have no sodas to give. ถ้าหาก Anyways, ใคร I เล่น hope everyone will enjoy ใครเล่น these อีเวนต์ cool นี้กับลิลิน co-op ต้องระวัง events. ตกนะคะ And I hope everyone has their gliding license up to date. Ooh, gotta check on that. Okay, now that we've covered the challenge event, let's have a look at another event coming to the island area called Resonating Visions. Ooh. Cool. This event will bring some familiar vibes for experienced players who explored the islands last year. That's right, we'll be searching for conches that contain stories again. Oh, nice. So as travelers are out enjoying the island sun and exploring the map, they can also work on ปีที่แล้ว collecting หนูได้ conches. เล่นอันเนี้ยแต่ก็ Travelers are คือ out enjoying the island sun and Oh my exploring the map. They can also work on collecting conches. Oh, so it seems each conch will okay contain okay different pieces of a story. And once you've collected them all, you can listen and see what story is revealed. I'm really curious to know what kind of stories we'll be hearing from the conches this time around. And just like last time, this event will also be giving players the opportunity to unlock a new outfit. Care to guess who's getting a new outfit this time? Official! That's right, in version 2.8, Official will be getting an all-new outfit. Yay! That crown is every...
And just like last Contain different pieces. year. That's right, we'll be searching for conches that contain stories again. Oh, nice. So as travelers are out enjoying the island sun and exploring the map, they can also work on collecting conches. Oh, so it seems each conch will contain different pieces of a story. And once you've collected them all, you can listen and see what story is revealed. I'm really curious to know what kind of stories we'll be hearing from the conches this time around. And just like last time, this event will also be giving players the opportunity to unlock a new outfit. Oh. Paired, I guess, who's getting a new outfit this time? Just say it. Official! That's right, in version 2.8, Official will be getting an all-new outfit. Yay! That crown is everything. Totally fit for a princess. And look at her red eye. I don't know if you guys noticed that. No way. What's going on there? Yeah, I don't know. I guess you're gonna have to แล้วทุกคนไม่นะมันหมุนอีกแล้วเหรอไม่เอ้าอะไรอ่ะIn addition to the island events, version 2.8 will also be featuring a variety of other updates. First up, D-Luke will also be receiving a new outfit, which will be available to purchase in the shop. Travelers can learn the backstory behind the outfit, which is super cool, by playing through the Hidden Stripe Challenge. I am living for that ponytail. Right? The new hair, sharp tails looks epic. That red and black color scheme is awesome. Yeah. So good. And as a matter of fact, this will be the game's first ever 5-star outfit. Wait, but we already have outfits for Jean and Kuching, though. Right, but this outfit itself is 5 stars. Oh, right. Gotcha. Yep. So let's take a look at what travelers can expect to see in the Hidden Stripe event. So it looks like we can try out D-Luke's new outfit. Looks pretty cool. Yeah. Oh, so the costume has some new effects for D-Luke. Indeed it does. There's even a new idle animation included with this costume, and it's pretty sweet. I don't see D-Luke's vision anywhere on this outfit. So, does he keep it in his pocket, or maybe it's tucked away somewhere else? Don't look at me. But it looks like there will be lots of backstory to go along with the outfit, so be sure to check that out. Interesting. So, in addition to the backstory content, what kind of challenges can travelers expect? Well, it'll be similar to the Phantom Flow event that we've had before, with a variety of set objectives for travelers to reach. So after completing an objective, a special after-image might effect will be unlocked, which will add buffs for the next battles. Next, version 2.8 will have an event that's all about gears and components. It's called Evermotion Mechanical Painting. Sweet puzzles. This one looks really อันนี้ interesting. ต้องใช้สมองอย่างเหรอคะเนี่ย So อันนี้ทุกคนต้องช่วยลิลินหรือเปล่านะเนี่ย we need to take the components and place them on this mechanical board. Yeah. You know, หนู all ไม่ this ไหวแล้ว mechanical หนู stuff ต้องการ reminds me of ห things นู we've ต้องการ seen จะ from ปาเงิน Fontaine before. ให้สกินดีลูก You might be ไม่ right ไหว about ละ that one. Okay, seems like the gears need to fit together. Oh, nice, they're starting to rotate now. Hey, that didn't look too hard. Not bad. พัซ But โซ่ yeah, I'm guessing the later stages of the event probably won't be so simple. ไม่นะ Right, yeah, this one looks like it's separated into an upper and lower levels. What the That's gonna be a little bit fuck? tougher. Travelers will have to think about how to move the gears on different levels. Nani kore? And, oh, neat, there's even gears made for 2 levels. These are going to be tricky to solve. Speaking of which, we probably shouldn't show the players too much gameplay here. We don't want to ruin the puzzles for everyone. It'll be no fun if everyone watched us solve them. What Brittany means to say is she has no idea. All right, then. I thought you were done talking. Nope. พัซโซ่ต้อนรับสู่เมืองอ๋อก็ believe จริ we've ง covered เนาะ most สู่ of เมื the อง main มันเป็น content travelers can expect in มัน version เป็นเมือง 2.8. แห่ง Which means it's ความรู้ probably time to take another quick break. And another โค้ด quick สุดท้าย break มาแล้ว means another redemption code. Yeah. And just as a reminder, we'll still have some exciting info following the break, so be sure to stick ตื่น around. เต้นอยากเล่นแล้วอ่ะไอ้ยะให้เอโซซาด้วย6 4 2 A F B X S Z
วิ่งเดี๋ยวหนูแปะโค้ดให้เนาะอ่ะแป๊บนึงนะเอาใหม่มูเอาใหม่อ่ะเอ๊ะโอเคแล้วเลยละทุกคนใน YouTube อาจจะดูยากหน่อยนะคะกลับมาแล้ว Welcome back, everyone. Before we reach the end of today's program, we have another special announcement to share with everybody. That's right. There will be a new addition to the game's soundtrack. Genshin Impact's commemorative OST album, The Shimmering Voyage Volume 2, will be released soon. And this particular album contains many memorable pieces of music from the game, including music from the moment Kazuha blocks the Shogun's Musono Hitokachi. We also have a trailer for the new soundtrack. Let's take a look. ไหน Oh my god โอ้โหหูเรื่องแสงทุกคนหูเรื่องแสงเท่เจ๋งมากOh, I can't wait. Wow, yeah. It's so good. I don't know about you guys, but I think there's so much to look forward to coming in version 2.8. Oh, yeah, I am officially super excited about version 2.8. See what I did there? Yes. Especially all the cool new outfits. Yeah. Oh, I'm so excited for Evermotion mechanical painting and checking out the islands and conquering all of the puzzles in these upcoming events. You will leave no puzzle undone. No puzzle. Yeah, I just want to say I'm super excited to be here with Brittany and Ben on what is our first appearance on the program. So thank you so much for having us. And I You can't guys are wait. awesome. You're awesome. No, you're awesome. No, you're awesome. You're all awesome. Look at us, big family. And we can't forget our special plushie, Ben. How was your first special program? I'm hungry. All right, and that just about does it for today's special program. Travelers can keep an eye out for future official announcements to get more information on version 2.8. And that's it for us. Thanks, everyone. See you in game. Later, y'all. Bye, guys. Bye. เขาไปแล้วล่ะอะไร This place is hopping with activity. The sunshine makes the sandy beaches here glow like the embers of a pyro slime. ใครอะ And next to the cool, sparkly water, what a view! If only the desert sand and the jungle rain could get along like this, that would be perfect. Oh, you can hear me? How curious. Huh? You say you're a traveler? Well then, maybe I could offer you a bit of knowledge, and in return, you can tell me your story. How about it? เสียงอาคอนคนใหม่ไม่เสียงอาคอนคนใหม่ทุกคนมือหนูไม่สั่นเลยจริงๆโอ้ my god เสียงอาคอนคนใหม่หนูว่าใครที่ทำไลฟ์สตรีมวันนี้คงโดนไล่ออกแน่เลยดูดิ ไม่นะกลับมาก่อนยังฟังไม่จบเลย Welcome back, everyone. Before we reach the end of today's program, we have another special announcement to share with everybody.
นไล่ออกไหมเนี่ย Oh no Oh no เราค่อนข้างมั่นใจว่าสเปเชียลโปรแกรมเดี๋ยวมันเขาก็ลงบน YouTube อะเดี๋ยวเขาลงบน YouTube แล้วเราค่อยไปดูดีไหมเพราะว่าหนูว่ามันจะหนูว่ามันแปลกๆนะคะเพราะว่าเขาต้องไปพรีวิวอันใหม่ด้วยไม่ใช่หรอมันไม่เขายังไม่ลงเหรอเขาน่าจะลงสักพรุ่งนี้วะโอ้ไม่น่าเลยทุกคนแบบจบแล้วดูไปข้ามแพทแล้วละกันข้ามแพทอะไรอ่ะเล่นเกนชินไหมทุกคนเปิดเกนชินเล่นผ่านมาชั่วโมงแล้วล่ะเอาไงดีเล่นเกนชินแต่ไม่แน่ใจว่าหนูเปิดเป็นadministrator หรือเปล่าไม่งั้นหนูว่าหนูเปิดเกนชินไม่ได้ก็ไปเล่นในเกนชินดีกว่าเกนชินเศร้าอ่ะทุกคนตอนแรกเราจะได้เห็นซูเมรุแล้วอ่ะแล้วเขาตัดจบอ่ะอีกนิดเดียวเองอ่ะเกมแคปเจอร์เอาล่ะถ้าหนูเปิดเกนชินไม่ได้เปิดได้มาแล้วโอเคอุ้ยแต่ตัวละครหนูมันไม่ขึ้นว่ะแป๊บหนึ่งนะคะรีโหลดไงอะมีความสุขละได้เห็นดีลุกในสกินใหม่หนูมีความสุขละเดี๋ยวหนูเปิดเพลงในเกมแล้วกันนะหนูยังไม่อยากเปิดเพลงนอกเกมเสียใจยังไม่ได้เห็นอาคอนคนใหม่แต่อาคอนคนใหม่หนูที่คิดว่าเป็นลอลลี่ดีลุกคือดีที่สุดก็ในใจหนูนะดีลุกดีที่สุดเนี่ยตื่นเต้นแล้วเทปะ สกินใหม่ก็เข้ากับดาบเดิมด้วยแต่ว่าอย่างที่เขาบอกไปคือสกินใหม่มันไม่มีสกินไหนมันไม่มีวิชั่นนะเกิดอะไรขึ้นกับดีลุกกันทุกคนเราจะต้องไปลุ้นพร้อมๆกันแล้วปะเนี่ย อะไรสกินใหม่มันไม่มีวิชั่นเขาอะแล้วก็ชุดคล้ายๆกับฟาตุยนิดนึงใช่ไหมชุดมันคล้ายๆกับฟาตุยนิดนึงมันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ตื่นเต้นจะบอกว่าหนูเล่นอีเวนต์เรียบร้อยแล้วว่าทำไงดีอะไรอ่ะหนูมีปะวะอันนี้อ่ะเฮ้ยหนูไม่มีอ่ะนี่แม่ไม่ทำโดเมนกันดีกว่าหนูทำโดเมนเสร็จหนูไปละหนูมีอันนี้3 อันวันนี้มีอะไรให้ทำนะทำอะไรดีนะอันนี้ดีกว่าอันนี้ห
รือว่าเราจะทำอันนี้ดีวะอันนี้แล้วกันอันนี้ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วอยากเล่นเกมชินนี่เขาเล่นเกมชินอยู่เราก็บ่นว่าอยากเล่นเกมชินนายนี่มันจีนเนี่ยจริงๆเลยเล่นแล้วเล่นกับคนอื่นได้ไหมเราต้องแบบเล่นกับคนอื่นได้ปะอ่ะแมทละกันเนาะเรียบร้อยมีคนถามว่าไลฟ์สตรีมเป็นยังไงนะคะไลฟ์สตรีมเกนชินเป็นไงบ้างเดี๋ยวดูตอบเข้าไปว่าดีลุกหล่อมากแป๊บนึงนะขอโหลดเข้าก่อนเอ้ยมีคนเล่นดีลุกด้วยว่ะ ตอบเขาไปเล่นA blade embraces its duty, as a jeweler cherishes their gems. เขาบอกไม่ฟรีใช่ไหมมาเอ๊ะหนูไม่ได้ใส่เบนโตะ Take it easy. เอ๊ะอ๋ออ๋ออ๋อหนูบอกเลยไม่เห็นเลยเนี่ย Illusion shattered. Quietly now. Take flight. Here comes the shine down. Now you shall perish. อีกตัวนึงอยู่ไหนอะอ๋อ Take it easy. There is no escape. เนี่ย Take flight. Chami Satabat. Sumetsu. เสียงต่อสู้นี่มันดังจริงๆ เงียบWhat the fuck เนี่ยเขาไม่เข้าต่อเนาะอะไรเขาไม่อ๋อมีคนออกบ้างดิรออะไร ป่ะอีกสามรอบป่ะอีก3 รอบฮ่า
เฮ้ยมีคนไทยด้วยเฮ้ยมีคนไทยด้วยว่ะเจ้าของโลกคุณโฮตารุวะก็ได้ เล่นอายาโตะก็ได้ เสียงเมื่อกี้นั่นมันโซเซ็กกุซี่จังเลยค่ะเสียงใครอะเสียงของใครนะแป๊บนึงนะตอบเพื่อนอยู่ขอบคุณครับอายาโตะก็ได้อายาโตะนั่นเหรอ ฮดโอ้เฮ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยหนูเล่นอายาโตะแบบคืออายาโตะหนูอะใช้อาร์ติแฟกต์ของใช้อะแล้ว ทุกคนก็รู้ว่าใช้หนูเป็นยังไงอะเนาะยูราแบกเลือดหนูดาเมจหนูนี่แบบยูราแบกยูราแบกหรือว่าอุ๊ยเยอะมากมองไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยใครอะหนูว่าอายาโตะหนูมันเท่อย่างเดียวดาเมจไม่มีว่ะเครื่องชิงดาเมจยังเยอะกว่าเลยอะ ทำไมหนูไลฟ์สตรีมแล้วอาร์ติแฟกต์หนูมันไม่ดีอะเมื่อคืนหนูเล่นอยู่อาร์ติแฟกต์หนูยังดีอยู่เลยอะมันเกิดอะไรขึ้นวะอ้าวเฮ้ยนั่นเดเกลือนั่นน่ะดิทำไมหนูเล่นกับคนอื่นแล้วมันเกลือวะเราต้องพิมพ์ไทยไปขอบคุณครับขอบคุณใกล้เคียงหนีก่อนที่เขาจะเห็นว่าเราพิมพ์ผิด โทษไลฟ์เลยก็มันจริงอะหนูไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันใช่ไหมหนูก็ไม่มีปัญหากับอาร์ติแฟกต์เลยพอหนูมาไลฟ์แล้วมันก็ ต่อไปหนูจะไม่ไลฟ์ละใช่ต่อไปหนูจะไม่ไลฟ์เล่นเกนชินละหนูว่าเราจะต้องใช้ทีมของเราเองแล้วป่ะถ้าหากเราเล่นกับคนอื่นเราไม่มีโชคแบบเราลองเล่นคนเดียวดูดีกว่ามั้ยแทนที่จะเป็นคลีนหรือว่าต้องเอาโคโคมิมาฮิลถูกไม่เชื่อใจไดโอน่าไลฟ์แล้วเกลือใช่ทำไมพี่ทีนเขาไลฟ์แล้วโชคดีวะทำไมหนูไลฟ์แล้วมันเกลือวะหรือว่าแบบหลังจากหนูลงดันนี้เสร็จเราจะต้องไปหาคนที่เป็นแฟนคลับพี่ทีนนะแล้วก็ไปกดโลในโลกเขา เผื่อเราจะโชคดียังไงวะ เดี๋ยวรอบหน้าเรากดกาชาเราต้องไปหาคนที่รู้จักพี่ทีนที่เป็นคนไทยนะคะแล้วเราก็จะไปกดเกนชินในโลกเขามาเดี๋ยวต้องดูว่าถ้าหากหนูเล่นคนเดียวแล้วมันจะดีหรือเปล่านะดาเมจหนูก็แบบเฉยก็หาแฟนคลับลิลินมันยากไปนิดนึงอะพอดีว่าหาแฟนคลับลิลินมันยากก็เลยหาแฟนคลับพี่ทีนง่ายกว่า
ครับกำลังหาความดีเล่นเกนชินเล่นใช้แล็ปท็อป Lenovo Legion ไม่ได้ใช้คอมเนาะ Allow me. Here comes the cash. Mind the deluge. Be still. นี่เลยเห็นซูเมรุแล้วมีกลับมาเล่นเลยสวยมากซูเมรุมันจะแบบคือเราเพิ่งได้ยินเสียงอาคอนเนาะเทพเจ้าของซูเมรุอะนะคะเหมือนเขาเป็นลอนลีอะอาคอนของซูเมรุเป็นลอนลีอะค่ะถ้าใครชอบลอนลีก็กลับมาเล่นเนาะแล้วก็แบบฟีลลิ่งมันจะป่านิดนึงอะเหมือนอะไรอะเหมือนป่าประเทศไทยป่าวะไม่หรอกมันจะมีต้นไม้สูงๆเห็นไป2 วิแล้วไลฟ์สตรีมก็ดับนะคะไม่ใช่ไลฟ์หนูนะไลฟ์เกนชินอีกเราเหลืออีกรอบหนึ่งเราเหลืออีกรอบหนึ่งแล็ปท็อปสู้ชีวิตแล็ปท็อปลินสู้ชีวิตไลฟ์สตรีมอันอื่นมันไม่เป็นน่ะเดี๋ยวหนูเปิดให้ทุกคนดูนะพรีวิวของซูเมรุอะไลฟ์สตรีมภาษาอื่นไม่เป็นแต่ว่าเป็นแค่ภาษาเป็นแค่ของภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวขอลงอันนี้ก่อนเดี๋ยวขอลงดัตนี้เสร็จแล้วหนูเปิดให้ทุกคนดูเพื่อนหนูส่งมาให้ดูป่าประเทศไทยป่ามันจะแบบเปียกๆหน่อยอะค่ะ Things are about to get dicey. Gotcha. Busted. ภาษาอังกฤษสู้ชีวิตมากกระตุกจนจะร้องไห้ปั๊บใช่เมื่อกี้คือพวกเราดูภาษาอังกฤษกันอยู่ค่ะแล้วแบบกระตุกมากแล้วกระตุกไม่พอคือแบบมันวนด้วยอ่ะคือมันวนด้วยอ่ะขอบคุณสำหรับซับนะครับคุณอันสู้ชีวิตมากภาษาอังกฤษมันมีคนบอกว่าคือคนที่เป็นแอดมินภาษาอังกฤษนี่ต้องโดนไล่ออกแน่เลย แย่มากอ่ะเมนดีพีเอสโคโคมิเห็นลูกโป่ง20,000นั่นไหม Here comes the cash. Mind the deluge. Be still. อายาโตะหนูจะตุยไหมเนี่ยยาภาษาอังกฤษแย่มากเลยอ่ะอาร์ติแฟกต์ต้องดีเอ้ยเห็นว่าบอกแล้วไม่เชื่อหนูว่ะเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูนะคะอุ้ยปัดนึงนะเดี๋ยวเขาปรับวอลลุ่มก่อนฟูลสกรีนแล้วก็ Window Capture Discord สักครู่นะคะทำไม Discord ไม่ขึ้นน่ะちょっと待ってちょっと待っててねちょっと待ってไหนอะงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูขอแอดเป็น display capture ได้ปะวะทุกคนเห็นใช่ไหมคะโอเคทุกคนเห็นตัวเองป่ะบวกวัดดีหน่อยเร็วโอเคทุกคนเห็นปะก็เป็นที่ตีเมื่อกี้ใช่มันเป็นที่ตีเว้ยอันนี้คือพรีวิวซูเมรุที่จริงๆแล้วเขาควรจะโชว์เรานะคะโอ้ my god โอ้เฮ้ยมันดูเหมือนแบบโอ้ my god มันดูโคตรแฟนตาซีเลยอะจากที่มันแฟนตาซีมาแล้วอันนี้คือยิ่งกว่าดูรูปปั้นอาคอนใหม่ของเราแค่นี้เหรอจบแล้วเหรอจบแล้วโอ้ my god อะ
โอ้ my god เรดอีมีส่งเรื่องย้ายไปสาขาแคนาดาทำไมไม่รู้ไปลงญี่ปุ่นคืออะไรหรอ พักสายตามองอะไรเขียวๆนั่นน่ะสิมันก็เขียวนะลิลินก็เขียวนะทุกคนเมืองสวยมันรู้สึกแบบเหมือนอิเซไกมากๆเลยอะเมืองเอลฟ์อย่างเงี้ยว้าวเฟียวตาลักกว่าเล็กจิบิเทปใหม่ต้องน่าจะมาแหละเพราะว่าเราเห็นรูปปั้นแล้วล่ะแล้วเราก็ได้ยินเสียงดังด้วยนะในไลฟ์สตรีมอ่ะถ้าหากใครที่ไม่ได้ดูไลฟ์สตรีมก็สามารถกรอกลับไปดูได้นะคะในไลฟ์ลินเนาะคือท้ายไลฟ์สตรีมเลยอ่ะท้ายไลฟ์สตรีมของเกนชินเนาะแต่ว่าแน่นอนว่าพวกเราเล่นเกมกันต่อบ้านเกิดลิลินเลยซูเมโล ไม่ลิลินไม่ได้เกิดซูเมโลมั้งปะแต่ว่าซูเมโลเขาบอกว่ามันจากเซาท์อีสต์เอเชียก็แล้วก็เซาท์เอเชียแล้วก็อะไรเงี้ยรวมๆกันก็โอเคลิลินเกิดซูเมโลก็ได้ทุกคน หรือเกิดซูเมโลก็ได้ว่ะ มีความก็ได้เนี่ยหนูอยากจะบอกว่าหนูได้ชิ้นนี้มาเมื่อคืนเว้ยแป๊บนึงนะอยู่ไหนเนี่ยหนูได้สิ่งนี้มาเมื่อคืนเว้ยแล้วมันก็เข้าพลังป้องกันมันเข้าพลังป้องกันเว้ยเดี๋ยวหนูอัพให้ถึงเวล20แป๊บนึงนะถ้าหากมันเข้าพลังป้องกันกับพลังโจมตีนี่หนูจะต่อยมันหนูต้องการให้มันเข้าคริอ่ะหนูได้แบบดีๆแบบนี้มาเมื่อคืนหลายอันเลยอ่ะเฮ้ยดีมากนายทำดีมากยังไม่แย่แป๊บนึงนะเอ้ามันก็ไม่ได้ดีกว่าเมื่อก่อนนะสิมันเหมือนเดิมนะสิอัพอาร์ติแฟกต์เนี่ยเมื่อคืนได้มาค่อนข้างเยอะเลยเห็นปะอัพอันไหนดีอะอยากได้หมวกอีกสักอันหนึ่งที่เป็นคิดเดเมจนาฬิกาเอ๊ะได้ปะวะได้แล้วป่ะนะจริงๆอันนี้ก็โอ้คิดแล้วปวดหัวว่ะฉันจะอัพไปทำไมวะเนี่ยอันนี้เหรอสเตตน่าเกลียดมากเลยอะ ต้องไปอยู่สาขาญี่ปุ่นก่อนนะ3 ปีแล้วเราจ้างครูสอนญี่ปุ่นให้คุณแล้ว2 เดือนขอ N5 นะอันนี้คืออะไรคะเขาจะให้คุณไปเรียนภาษาเหรอคะแล็ปท็อปลินซื้อมาเท่าไหร่ครับรู้สึกว่าหนูซื้อมาตอนนั้น30,000นะคะเพราะว่าตอนนั้นคือสเปคค่อนข้างดีแต่ว่านี่ผ่านมา3 ปีแล้วมั้งไพรโมให้พอสอบตู้ไหมคะอยากกดคลีกับย้อยคือมันจะต้องเก็บมาก่อน ก่อนหน้านี้นะคะ1 แพชเราน่าจะได้แค่1 ตัวเพราะฉะนั้นเราเก็บแพชนี้มาทั้งแพชแล้วเราก็เก็บแพชตบแล้วก็กดตู้คลีเสร็จปุ๊บเราก็เก็บทั้งแพชนู้นแล้วก็กดตู้เยเมียก็น่าอาจจะพอถ้าเราชนะ50-50นะตัวเล่นเก็บตังค์ดิ กระเป๋าตังค์ช่างว่างเปล่าเลยกันสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้จัดการนะคะณตอนนั้นใช่นะตอนนั้นแต่ตอนนี้อยากซื้อมันก็คงมีมือ2อะไรอย่างเงี้ยแล้วเพราะว่าสเปคมันเมื่อก่อนมันดีกว่าตอนนี้เรียบร้อยละเราไม่มีอะไรทำแล้วทุกคนแยกย้ายทุกคนอยากจะดูอะไรไหมปาร์ตี้หลักของหนูนะนี่ปาร์ตี้นี่คนสอนเข้า Discord ได้หรือยังคะถ้าเขายังไม่ได้เดี๋ยวลินกับเมมเบอร์ทำตูตอเรียลการเข้า Discord ให้ทุกคนนะแพทปัจจุบันดองไว้เพื่อขี้เกียจเล่นหรือว่าต้องใช้พลังแห่งเงินตราถ้าหากเราไม่ได้เล่นไม่ได้เก็บตังค์ไว้นะคะหนูว่ายังไงต้องใช้พลังแห่งเงินตรา
แบนเนอร์ของหนูตอนนี้คืออันเนี้ยอยู่ที่โลประมาณ30นะคะเพราะหนูพยายามจะเอาชิโนบุแต่ว่าชิโนบุไม่มาหนูก็เลยนะแต่อย่างน้อยก็อยู่ที่โลที่30ละอีกแค่50โลเท่านั้นเองแต่หนูไม่รู้หนูจะดึงตู้คาซึฮะกับครีหรือเปล่าเนาะเพราะว่าหนูแบบมีทั้ง2ตัวละหนูอาจจะเก็บไว้โยมิยะเลยหนูก็เลยน่าจะพอเนาะแต่ว่าใครที่ไม่ได้เก็บตังค์ไว้นะคะก็เก็บตังค์ในชีวิตจริง หาไม่เจองั้นเดี๋ยวหนูทำตูโตเรียลลงให้นะคะเป็นคอนเทนต์พรุ่งนี้ ในขี้เกียจทำอ่ะโอเคไว้เจอกันนะทุกคนดีลุกจะพูดอะไรป่ะ MVP ของไลฟ์สตรีมเนี่ยดีลุกคุบอะไรต่อไหมครับพรุ่งนี้ไม่น่าจะอะไรนะคะพรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้เจอกันใน Discord Member ค่ะ มีคนไลน์ส่ง DM ใน Twitter มาส่งโค้ดให้ขอบคุณมากนะคะ แต่ลิลินดูไลฟ์อยู่นะเจอกันอย่าลืมมาบอกแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะทุกคนคนที่คุณซันแล้วก็คนอื่นที่ยังเข้า Discord Bring the Knights of Favonius with you next time. จะมาพูดอะไรตอนนี้วะเนี่ยก็คนที่ยังไม่ได้เข้า Discord นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูทำคลิปลงให้ตอนเดี๋ยวดูลงตอนบ่ายๆแล้วกันเนาะก่อนที่เราจะไปนั่งเล่นเกมกันใน Discord นะคะก็พรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่เนาะ2 ทุ่มใน Discord สำหรับ Ember นะคะแล้วก็คนอื่นก็เจอกันอาทิตย์หน้าเนาะไว้เจอกันนะคะจะกดกิฟต์ให้นะกิฟต์อะไรอะพักผ่อนนะทุกคนคุณเจนนี่อย่าลืมไปดูไลฟ์สตรีม 2.8 นะคะเพราะว่าบอกเลยว่าคาซึฮะกับดีลุกเท่มากเมน2 ตัวของคุณเจนนี่เลย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายคุณซานบ๊ายบายคุณพายนะคะบ๊ายบายคุณแซนส์บ๊ายบายคุณคินนะบ๊ายบายคุณอลิสบ๊ายบายคุณลินอลิบ๊ายบายคุณมูออนบ๊ายบายฝันดีค่ะทุกคน